rong sar pen ke chini re lamang ke Itum ke election jog je det pu. jong si nili tum maphan phut langhin konstituensial long sinang pa dovel nang krek re putin tum ke pening pen ke election jog jelu lage nili party hoya men da pulo la pendang kun nili rong sar jong jung pen tala ke pulo lam lage angko jong si nang tum ABC yang si dak bay baroso bialistan itu nitum habikru PS long kulini konstituensi long laso baroso bab yang si sarkar aron ke pathik pen yang si dolong le poten nitum han le prai thak tak la puglote bharut rokra inkoi 620 le prai dupu lagi choklo lagi misian dalam lemati la sila sonsi sarkar tum nang klaim pinang pu la jis nang klaim ipe pote kaya teh ini tum langhin kondisi dunia ini berarti ini tum ke penen ke election hajok jero. Media koti tumhan news channel dan tumhanta suri karam pajik lo kardom. Nili kening di time pu bangkela pulo. Aprangsi nili tumhan la non pulling station right wing la sonang attack do kokapot ani tum ning duk lo ni tum daing long thipo la pen hemari timong rong sa ni aprang si ni chuning ting mo sir tulir mo sir apen itum kaching honai haragat LA sa dorsing rong hang la pen itum dipu LA bidasing leng la pen itum kaching hon la dak floni MEC sir kang brakeling aphan la pen itum phan kupia joini kupia potsi ni tumphan non itum langhin constituency long ni tumphan hapu nang jong chok lo lagle ni li tumphana bangke right wing left wing ave pulote ni li tumphan bangke lagle tumphan pulling extra nang pino ni tum long ta pulling tum rong pinang bonai dano ni tum kopila sarkar timung ni li dang long thipo de saitaran lo sarkar timung 60 crore Posenti, rong pilong itum ko alon nilitum dang butali suke tutel. Nilitum de secharan rong lok si 245 do, 205. Ngapen hemari timung 40 do. Tutel nilitum pagum pet pulete itum 1000 above ta do nilitum dang. Ta people si nilitum phanon ke left right wing lason ang people dalo. Ni tumrong ni nang pinai polo ni tumrong ni pense 275 abu do no along apel ni tum lahin constituency long ni tum dak aphanang kosong si transfer polo ni tum chima huhak lo ni tum chini ne dalo lasia ke hai sir dr turir mohammed chuneng rilo MLA sir dorsing mohammed chuneng rilo lapen ni tum la bidasing leng sarfana chuneng rilo lapen ni tum dak fuluni constituency la kangbro giling sarfana chuneng rilo lasi ko anma nang tum ta nang bori dun tha ni tum phan kopi posi ni tum aku ni tum ke dak last border fuluni penta ni tum ke border dake ni tum rong thom pliki ni tum ke border desoi teron inglong te podesoi teron ke poiseng ti sarkar timung hemari timung 60 crore ni tum rong pliki ni tum ke border langhin constituency alo a border long silin tum is jongon chok la sini tum thang kera tabe no so ni tum hapu langhin constituency la yong si nang kon det pulote ni tum kupilo claim thekpo ni tum ke mang hu ke mang ramason sini tum ke tong thap ke tong phulpo nona por ke tum non MLA sara nang watha nang po ni tum ka dak ni tum bhujong thek jong si jogdon dek nai pulote ni tum phan non amat immediately that police station ang pidano kalite ni tum police ando ni tum dak rong pria police ni tum do lasi hadak jong thek thelan ni tum ke aku jong dek nai putin du dunda dunde joka jokje pen eso alam dolang nilitum langhinong si ludun chok chinam nang pa chok pen itum phan ke ajo wok lo son lo na pam mang hapu pen tang koi son lam dolang nilitum dokumen pendang log voter ID pendang log ang ton a dokumen ke nitum ke non apor ke correction kuriang pu ante correction kuri pote ipak long ko ano kanai la tani tum ai sia homo salo ini tum rong ni rat ke ko ano kisunggi la si ni tum ke hai homo sa pendang log sini tum ke peneng bana bangke jong si nang terek re kai teng pa do de pote nitum ke peneng ke election jogelu joge